tercapai cita-citamuna jadi marhot ripe. Nah, anggiat ma jadi keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan, ate. Molo rumah tangga i ingkon adong perselisihan. Alai perselisihan i unang diboan tu luar jabu, ate, holan di jabu sambing. Adong hata ni natuatua na mandok, razia polisi di dalan langsung ditilang. Boasa ditilang? Ala ndang lengkap suratna. Molo di rumah tangga, razia polisi di dalan langsung ditilang. Molo adong di hamu padua tong perselisihan, unang tor mangido sirang. Anggiat ma muse. Oh, pinantikhon hujur tu topi tapian. Tu dia hamu boru amang mangalangka, tusi ma tong dapot parsaulian. Tangki ma jala barang, galinggang jala garege. Tubuan anak ma hamu partahi ulubalang, jala boru parmas jala pareme. Sahat ni solu sahat tu Ajibata. Leleng ma hita mangolu, tongtong dipasupasu Debata. Jadi mauliate ma di hamu parbuat pargonsi nami. Ala naeng mangulosi hami sian dongan sahuta. Baen hamu ma musik arang-arang dairi ma. Jadi di hamuna di na pajongjong keluarga na baru. Aha pe na laho ro, molo nunga gogo, jadi bangunanta. Ate, pos rohanami da, asa las rohanami angka ompungmu, angka natulangmu. Marhite i, asa dipasupasu Tuhanta keluargamuna on, gabe keluarga na berbahagia. Saurauran nami ma hamuna marhite songon hata ni angka natuatua. Asa horas di hadangkadangan nang pe di atas batu. Horas ma hamuna dua na pajongjong keluarga na baru on. Sai Tuhanta ma na manghaporseai. Asa tubu alaala ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tibu ma tubu anak tubu boru. Asa adong donganmu sahat tu na sahat. Asa horbo ni Bagiara ma di Babarasa unang malua. Di huta hamuna so jadi marmuara, di dia pe hamuna marhuta, tung na so. Songon i nang di berengku, ate. Mauliate ma tutu, sai tongtong tutu sai didongani ho, uba ate. Pos rohangku mangido ho. Jadi ho pe pahatop ma tongtong. Langkam parhasohotan. Molo ndang adong dapotmu ro ho tu jabu. Ate, singkoru pe tai sisupi, bah. Singkoru pe sisupi. Alai molo tung pe jalan ho boru ni manang na ite, tong ho boru ni tulang. Ya, ate. Dah. Jadi songon i ma tutu nang di ho berengku. Di ari na uli, di ari na tiur, di bagasan tingki on. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon ho bereng. Dohononku do tutu songon hata ni Tuhanta do dohononku. Ingot ma di Josua 24 ayat 15b. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, holong Jahowa do holoannami. I do sidohononku tu ho berengku. Jadi, ingat, tanpa Yesus tidak ada kita. Ya, molo na di video, au sapu dulu. Molo di tangan, kita sapu, kita sapu. Harta. Di nuaeng mauliate do, las ma roham. Parhitean do tu Amanta Debata ate, asa dipasahat angka pasupasuna tu hamu na dua. Ate, donganmu gabe, ro donganmu saur matua ma, rongkapmu gabe, rongkap saur matua ate. Jala akhirat ma, do songon hata ni na tua-tua. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma na martua, saluhutna ma hita diparorot. Jadi mauliate ma di hamu horong ni hula-hula nami saluhutna. Di hamu amangboru nami Situmorang, Hasuhuton. Nangkaning nga dihatahon horong ni hula-hula, ima sian bona ni ari, bona tulang, tulang, suang songon i ma nang hula-hula naposo. Anggo hula-hula pangalapan di hamu raja i Tampubolon dohot Tampubolon, pargogo ma nasida. Jala nga satahi hami. Tar ibereng ra gerimis on, ngetong ma roha na so. Alai molo asi roha ni Tuhan, sai mangulosi tar laos so do i. Ate, tapangido ma ra. Tarido ra baen na gabe sada hita angka ate. Nah, jadi mauliate ma. Songon i ma di hamu amangboru nami. Iya, amangboru. Amangboru, hata ni na tua-tua na mandok, gok sipaima jou-jou sialus. Masa di hamu las ni roha. Ima di sadari on na manjalo pamasu-masu parbagason ma. Pahompu nami, bere nami, ianakhonmu, songon i parumaen boru dohonon nami, anggiat ma nian marhite di naung manjalo pamasu-masu parbagason. Ianakhonmu dohot parumaenmu sian bagas joro ni Tuhan, gabe martamba-tamba ma angka pangabahan, suang songon i nang hahipason. Hubereng hami nang boru nami. Ima ma pangidoan nami. Ate, asa songon nidok ni na tua-tua, asa andor hadungka na togu-togu ni lombu, andor hatiti na togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua amangboru nami. Patogu-togu pahompu, sahat ma tong tu na marnini, tu na marnono. Jadi, andor so pasahat hami tu pengantin, ala masuk do hamu tu punguan ni BPTSP. Ima parsadaan pomparan Toga Sinaga sektor 5. Sepakat hita, molo adong las ni roha dohot di angka ulaon na asing, adong do dipatupa punguan. Songon dia isina, satu selesai tadi. Pangidoan nami, las ma roha ma jala boru, amangboru. Pangke ma tu na porlu da. Jadi hatana, songon na tua-tua, sititi siompana, golang-golang paraukna, molo tung songon i pe na boi tarpatupa punguan i, ba las ma rohamu manjalo, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma nang tu pengantin. Situmorang dohot boru Manado. Hubereng hami songon na maribot-bot hamu. Ompung. Hubereng nang di parompungan i, jadi dua beba boru Manado na. Ganteng Situmorang na. Iya, iya, iya. Cuma molo pangidoan nami sian hula-hula. Nunga godang angka hata poda dohot hata sipaingot, tarlumobi hata ni Tuhan. Di na manjalo pamasu-masu parbagason hamu nang sian hula-hula. Ima ulahon hamu. Jala ima dasarna songon dia di na laho menempuh hidup. Ate, boi hamu saling pengertian, saling marsiantusan antara satu dengan yang lain. Boru Malau tu Situmorang, Situmorang tu boru Malau. Songon dia Situmorang mambuat roha ni pihak ni simatua, malo ma ho amang. Asa gabe hera na burju. Ai na burju do nangkin goarna simatua do. Molo diboto ho mangulahon i. Suang songon i nang boru Malau. Ate, ompung na, pos do roha nami, pos do dia on ni, horong ni hula-hula ma on. Dia na hita do, molo au mungkin na hita do, do na tua-tua on, do angka mungkin adong dope. Dia hita patupa marsogot. Na masa i pe sana nami, ro do ompung nami. Iyo, ompung, budi. Dia na kawas matu dia do. Ima pesan nami. Ndang ganjang pe dohonon nami. Topeng nami, sator nami ma, ulos na ganjang torop rambu, ulos sonok. Sekaligus ima hata poda, hata pasu-pasu. Dohonon nami songon na tua-tua, sabalik tamba gabe ma na tumundalhon sitadoan. Arimu do tong saut gabe, molo tangkas do hamu marsiparoroan. Betul. Asa bintang na rumiris na tu ompung na sumorop. Anak pe di hamu di dongan-dongan ni Sampulan. Pasa do pinasahatmu tu hami, tarlumobi ma tu anak dohot parangnami. Huampu hami ma i, on mardongan ni gabe. Masipasahat ma hami di acara. Parjolo, pasahat hami ma jolo hula-hula nami Simarangkir. Unang sian ma on, hita boru bere ma. Baru ma pasahat hami tu Pasahat hami ma tu tulang nami Simarangkir, laho pasahathon mata uli hami dan tu pamoruonta. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma nang di hita. Iya, ma tutu raja nami. Andorang so pasahat hami hata pasu-pasuan tu hami, dan Aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar Aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Ndang tarulahon hita nanggo salangka na ture anggo so di bagasan Kristus. I ma songon na partulis nami, asa sahat di solu pasahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parmahatan. Dong boti ma. tumangkas sian na sumur. Di tonga-tonga ni ulaonta di bagasan sadari on, ndang marnaduda hamu pasahathon angka pasu-pasu. Marhite parbue pir, nang marhite ulos hita rambu. Tangkas ma manjalo i ma di bona na hasuhuton nai. Ulos na ganjang, ulos paniari, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, tangkas tingki na naeng ro di hami panorang. Songon hata poda nang hata ni Debata naung tangkas hujalo hami karajaan. Ampuon nami ma hata na uli, hata pasu nang tu na sahat. Naung 17 hajuma ni 18. Hata pasu, hata gabe karajaan. Tangkas ma huampu hami martongani jabu. Sidung boti ma karajaan nami. Songon na didok ni natuatua ma tu dohonon nami tu hamu, boru. Eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silean tua, horas ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat tu bontean, sahat ma tu bagas muna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parharosan. Ima tutu, raja nami. Alai gabe huingot, taringot ahu di Situmorang Sipitu Ama on, kekompakanna luar biasa, tongtong di bagasan angka paradaton hubereng hami. Sidohonon nami ma bintang ma pagabe tu jalo sitaruan. Arimu ma pomparan ni Situmorang Sipitu Ama gabe, ala tangkas do hubereng hami hamu masipaolo-oloan. Ima tutu, raja nami. Antong amang panggual pargonsi, ala tuguhon nami bere nami tu jago, baen hamu ma na hombar tusi. Ya. Nunga huboan pinaparubaenmi, siboan.